İzmir'in Bornova ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangına havadan ve karadan müdahale ediliyor. Yangını kontrol altına almak için ekipler yoğun çaba harcıyor. Yangın saat 12:20 sıralarında Bornova ilçesi Gökdere mahallesi yakınlarındaki ormanlık alanda çıktı. Henüz çıkış nedeni belirlenemeyen yangını fark eden vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait 4 uçak, 7 helikopter, 25 arazöz, 7 su ikmal ve 4 dozer sevk edildi. Yangını kontrol altına almak için ekiplerin alevlere hem havadan hem de karadan müdahalesi sürüyor.